Selamat pagi anak-anak, bertemu lagi dengan Miss Susan. Kali ini kita akan kembali belajar bersama-sama materi tentang perambatan materi di kelas IPAS. Sudah siap semuanya? Pada pertemuan yang lalu, kita telah belajar mengenai keberagaman yang dimiliki oleh bangsa Indonesia dan tentang cara benda dapat menghasilkan bunyi. Alat musik tradisional di Indonesia sangat beragam. Alat musik tersebut menghasilkan bunyi yang berbeda-beda. Bunyi yang dihasilkan berasal dari benda yang bergetar dalam musik tersebut. Berikut ini, Miss Susan coba memberikan beberapa contoh alat musik dan cara memainkannya. Yang pertama adalah dipukul. Alat musik yang dimainkan dengan cara dipukul, contohnya adalah gong dan kendang. Yang kedua adalah alat musik yang dimainkan dengan cara ditiup. Contoh alat musik yang dimainkan dengan cara ditiup adalah seruling dan trompet. Alat musik yang ketiga adalah alat musik yang dimainkan dengan cara digesek. Contoh alat musik yang dimainkan dengan cara digesek adalah biola dan rebab. Bagaimana ya cara terjadinya bunyi pada biola? Biola dapat menghasilkan bunyi karena adanya gesekan antar senar pada biola, sehingga gesekan tersebut menimbulkan getaran, dan getaran tersebut yang menghasilkan bunyi pada biola. Contoh berikutnya adalah alat musik yang dimainkan dengan cara dipetik. Contoh alat musik yang dimainkan dengan cara dipetik adalah gitar, kecapi, dan harpa. Lalu, kira-kira bagaimana ya cara terjadinya bunyi pada sebuah gitar? Cara terjadinya bunyi pada sebuah gitar karena adanya getaran pada senar yang dipetik. Getaran senar akan beresonansi dengan udara yang terdapat dalam kotak suara gitar. Getaran tersebut yang akan menghasilkan atau menimbulkan bunyi. Contoh alat musik yang kelima adalah alat musik yang cara memainkannya dengan cara digetarkan atau digoyang-goyangkan. Apa ya contoh alat musiknya? Contoh alat musik yang cara memainkannya adalah dengan digetarkan adalah angklung dan marakas. Bagaimana sebuah angklung dapat bisa menghasilkan bunyi? Getaran pada bambu akan menghasilkan bunyi. Bunyi setiap bambu berbeda-beda. Bunyi tersebut disesuaikan dengan jenis angklungnya. Itu tadi adalah beberapa alat musik dan cara memainkannya. Lalu, bagaimana terjadinya perambatan bunyi? Bunyi dapat merambat melalui 3 media. Media yang pertama yaitu adalah benda padat, yang kedua adalah benda cair, dan yang ketiga adalah benda gas. Tetapi bunyi tidak dapat merambat di ruang hampa. Kenapa? Karena di ruang hampa tidak memiliki media yang dapat merambatkan bunyi. Berikut ini akan terdapat beberapa kegiatan atau percobaan tentang bunyi. Percobaan yang pertama adalah bunyi merambat melalui benda gas. Jika kita melihat dalam percobaan tersebut, terdapat 2 orang anak yang sedang berbicara. Si A berbaju merah dapat mendengarkan si B berbaju hijau melalui udara. Udara merupakan contoh benda gas. Maka, dari kegiatan tersebut membuktikan bahwa bunyi dapat merambat melalui benda gas, yaitu melalui udara. Percobaan yang kedua adalah bunyi merambat melalui benda padat. Dalam kegiatan percobaan tersebut, terlihat 2 orang anak yang sedang berkomunikasi melalui benda padat, yaitu kaleng dan benang. Benang merupakan contoh benda padat. Percobaan yang ketiga adalah bunyi merambat melalui benda cair. Dalam gambar tersebut kita melihat seorang anak sedang meletakkan sebuah corong di dalam sebuah tong yang berisi air. Kemudian dia memukul-mukulkan batu pada tong tersebut. Kemudian dia meletakkan telinganya di dalam corong dan dia bisa mendengarkan suara ketukan batu dari dalam corong.
melalui air. Air termasuk benda cair. Untuk evaluasi hari ini, lakukanlah kegiatan berikut ini. Dari ketiga percobaan yang sudah kita pelajari tadi, silakan anak-anak pilih dan lakukanlah salah satu percobaan yang menurut anak-anak anggap adalah paling mudah. Setelah itu, jangan lupa untuk mencatat hasilnya dan melaporkan hasil percobaan yang telah kalian lakukan. Hasil percobaan dapat berupa video ataupun laporan secara tertulis. Bagaimana? Sudah siap semuanya? Selamat mencoba!